Раҫҫей тилхепине кам тытса пырасси хамӑртан килет. Кӑҫал ҫӗршыв президентне пуш уйӑхӗн 15-мӗш, 17-мӗшӗсенче суйлаҫҫӗ. Участока кайса ҫӳресси хӑшӗсемшӗн чӑрмав. Вӗсем валли онлайн-сасӑлав пулать. Ӑна Чӑваш Енре пурӑнакансем мӗнле йышӑнаҫҫӗ? Онлайн-сасӑлама ҫӗршыври 29 регион ҫыннисем пултараҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енре пурӑнакансем те. Килтен тухмасӑр Раҫҫей Президентне суйлас тесен патшалӑх порталӗнче заявлени памалла. Онлайн-сасӑлав шутласа тупни кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлекенсемшӗн ҫӑмӑллӑх. Ваш вызов принят, ожидайте, до свидания. Эпӗ васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ ӗҫченӗ. Манӑн нумай вӑхӑт ӗҫре иртет, ҫавӑнпа онлайн-сасӑлава хутшӑнасси маншӑн питӗ меллӗ пулать. Здравствуйте, скорая слушаю вас. Участоксем кашни ялтах ҫук. Унта ҫитсе килме вӑхӑт кирлӗ. Онлайн-сасӑлав вара ҫав минутсене упрама май парать, ӑна тухӑҫлӑрах усӑ курма пулӑшать. Эпӗ онлайн-сасӑлава хутшӑнатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл мана ӗҫре пулсассӑн та чӑрмантармасть. Кӑштӑм вӑхӑт тупӑнсассӑн эпӗ хамӑн Раҫҫей Президентне суйлама пултаратӑп. Эпир водительсем кунӗпе лини ҫинче ҫӳретпӗр, халӑха турттаратпӑр. Онлайн-сасӑлав ӗҫ вӑхӑтне перекетлет. Ҫавӑн пирки участока каймасӑр онлайн-сасӑлав туни питӗ лайӑх пек туйӑнать. Ӗҫе тупӑнсах тӑрать, кӑҫал вара ҫанталӑк та савӑнтарать. Час-часах юр ҫӑвать. Ҫул-йӗрсемпе нумай хваттерлӗ ҫурт картишӗсене тасатса тӑракансем сасӑлава мӗнле хутшӑнаҫҫӗ? Дистанционно голосовать Мӗншӗн тесен участока ҫӳреме вӑхӑт ҫукрах урамра. Урамра тепӗр хулара юр нумай ҫуса лартнӑ. Ҫавӑнпа вӑхӑт сахалтарах пирӗн. Мӗншӗн тесен ҫавӑн пек голосовать по дистанционный. Онлайн голосовать тӑвасшӑн. Кӑҫалхи хӗл питӗ юрлӑ хӗл. Онлайн голосовать тума мана питӗ лайӑх. Раҫҫейри суйлав тӗп комиссийӗн порталӗнче ятарлӑ сервис хатӗрленӗ. Унта сасӑлав йӗркине, кандидатсене суйлав участокне тата сасӑлав пӗтӗмлетӗвне пӑхма пулӗ. Татьяна Матросова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.